Isehken kami mejuah-juah man kam kerina kekelengen kami, kekelengen Tuhan, ngawan GBKP Runggun Gading Serpong, khususna pe man kerina senina-senina Mamre. Ijinken alu meteruk ukur i bas kesempaten enda kami nehken renungen PA Mamrenta si ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen ntah pe Amsal pasal 1 ayat 1 seh ayat 7. Iogeken kami, bagenda kata Dibata. Enda me pengajaren Salomo, anak Daud, raja Israel. Tujunna e me nampati kalak gelah pentar dingen ngaloken pengajaren si mehuli, janah ngantusi ranan si mbages ertina. Iajarkenna kalak maka nggeluh pentar, bujur, adil dingen benar. Iajarkenna kalak si langa erpengalamen gelah cerdik, kalak si nguda gelah pantas dingen pentar. Pengajaren enda banci nambahi pemeteh kalak pentar, janah kalak si enggo meganjang sekolahna pe banci erlajar i je nari. Alu bage banci mbages isi patina erti si terbuni i bas pengajaren enda, janah ietehna njabap persoalen-persoalen si ibereken kalak pentar. Guna ndatken pemeteh si pemenana si la banci la lit i bas kalak, e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Kalak lenge la nggit mperdiateken kepentaren dingen la ia nggit erlajar. Seh i jenda kata ndai. Mengawali renungenta, iangkatken kami sada turi-turin kerna sekalak raja. Lit sekalak raja sentabi si kin mulai tubuhna nari enda la lit cupingna si arah kanan. Tapi raja enda merincuh kal, gelah lit min kalak si beluh ngelukis dirina. Guna si e ipepulung, itenahken me piga-piga kalak si beluh ngelukis. E maka tukang lukis si pemena menaken, ilukisna me raja, ilukisna dengan apa adanya, uga kin aslina, la lit cupingna arah kanan, bage me ilukisna. Enca dung ibaba ku raja, tapi la kal meriah ukur raja, walau pe apa adanya si ilukisken ndai, tapi la meriah ukur raja. Tukang lukis si peduaken mungkin erkiteken megi bahwa la cocok akap raja adi la lit cupingna i bas gambar, e maka ilukisna me janah ibanna bahwa lit cuping raja ndai arah kanan. Enca dung mbelin harapenna gelah enda kari enggo senang raja ndai. Tapi saat ibaba ku raja, ternyata labo senang raja ndai, malah nembeh ia. La kap bage si tuhuna, gua maka bagenda aku ilukisndu, itolak lukisen ndai. Jenari pelukis si peteluken enda ngelukis raja dengan posisi wajah sedikit miring ke kanan. Kira-kira bagenda ia, miring ku kanan. Lukisna. E maka enca dung lukisen ndai, ibabana ku raja, senang ras meriah kal ukur raja, enda maka enggo cocok. Tuhu la idah cuping raja ndai, tapi la idahna e la ka teridah. Erkiteken ibijaksanai tukang lukis ndai, hadapan raja sedikit menoleh ke kanan, bagenda kira-kira. Perpulungen Mamre si nikelengi Tuhan, adi si evaluasi teluna pelukis enda ndai, teluna kal ia situhuna e pandai melukis. Pelukis pertama, kedua, ketiga itu pandai melukis. Tapi bedana pelukis pertama dan kedua pandai tapi kurang bijak, kurang berhikmat. Sedangkan pelukis peteluken pandai, berhikmat dan bijak. Adi bas bahasa Karo, pentar nina, pentar. Enggo kuh je, je ka beluhna, je ka berhikmatna, je ka bijakna. Perpulungen Mamre si nikelengi Tuhan, adi sinen bahan ogenta ndai, e me kitab Kuan-kuanen, khususna pasal 1 ayat 2 seh 6, i je ituriken guna kai kin pengajaren kitab enda isehken. Tujunna nina ndai secara ringkas, e me guna mabai kalak gelah pentar. Sioge ndai bas ayat 2 nina, tujunna e me nampati kalak gelah pentar dingen ngaloken pengajaren si mehuli janah ngantusi ranan si mbages ertina. Mabai kalak gelah pentar. La hanya beluh, tapi pentar, pandai, bijak, dan berhikmat. Sebab orang pandai banyak. Orang yang pandai tapi disertai dengan bijak dan berhikmat, itu yang selalu perlu ditambah. Karena adi kalak beluh saja, melala. Kai kin gunana kal kepentaren e? Adi sipelajari kitab Kuan-kuanen enda, e itanamkenna kal bahwa kalak pentar e, e isilahi kiniseran. Minim kiniseran si engkenai kalak pentar. Khususna kiniseran si erkiteken kesalahenna. Adi sinen ndai pelukis pertama dan kedua itu ditolak lukisannya, erkiteken ia hanya pandai, tapi kurang bijak dan kurang berhikmat. Pelukis peteluken ialoken lukisenna karena selain pandai, dia juga bijak dan berhikmat. E maka si berikutna itegasken bahwa kitab enda sangat ingin mencetak orang-orang yang berkualitas, i bas pengertin pandai, bijak, dan berhikmat ndai, mencetak manusia-manusia unggul. E maka kalak si ngoge kitab Kuan-kuanen enda, ngikuti pengajaren-pengajaren je, akan menjadi manusia-manusia yang unggul. Uga carana gelah tercapai si kerina? Menjadi manusia yang unggul, menjadi manusia yang pintar, berhikmat, dan bijak, erpemeteh. Em ndai si itegasken i bas ayat 7a. Bas bahasa Indonesia nina, "Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan." Bas bahasa Karo, guna ndatken pemeteh, si pemenana si la banci la lit i bas kalak e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Takut akan Tuhan. Mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Sikap takut akan Tuhan itu akan melahirkan orang yang pandai, orang yang bijak, orang yang berhikmat. Kai hubungenna? Banci saja turah penungkunen man banta. Kai hubungenna takut akan Tuhan, ntah pe mehamat ras erkemalangen man Tuhan ras kepintaran, hikmat, dan kebijaksanaan? Orang yang takut akan Tuhan itu pasti akan mencintai dan melakukan kejujuran. Orang yang takut akan Tuhan akan melakukan hidup yang benar. Orang yang takut akan Tuhan itu bijak menempatkan diri. Adi bas PA-nta kira-kira 2 minggu si lewat, kalak si erkemalangen man Tuhan, encibalken ranan pe ia beluh. Katawari paksa ngerana, katawari paksa sinik, beluh ia, kalak si erkemalangen man Tuhan. Dalam takut akan Tuhan, kita akan dibimbing untuk melakukan hal-hal yang bermanfaat. Dalam takut akan Tuhan, kita dibimbing untuk melakukan hal-hal yang berguna, sehingga kita dinilai sebagai orang yang baik, kita dinilai sebagai orang yang pintar, kita dinilai sebagai orang yang bijak, orang yang berhikmat. Adi sinen temanta nina erlajar gelah pentar. Erlajar gelah pentar. Nggit erlajar gelah ndatken kepentaren. Adi bas pelatihen-pelatihen megati kap iajarken tiga bentuk kecerdasan. Ada kecerdasan intelektual, kecerdasan otak. Maka si peduaken kecerdasan emosional, uga ncibalken diri, uga posisiken diri gelah tepat, katawari tawa, katawari ngerana, katawari sinik. E maka si peteluken kecerdasan spiritual. Orang yang memiliki kecerdasan intelektual itu banyak. Tapi itu tidak akan terlalu berguna kalau tidak dipadukan dengan kecerdasan emosional dan kecerdasan spiritual. Kalak pentar ningen ndai enggo lengkap teluna enda, secara intelektual pe bagus ia, secara emosional pe bagus, secara spiritual pe bagus. E maka adi sinen ndai ku bas tujun si pemena nina gelah Mamre meteh maka erkemalangen man Dibata, mpengasup kita nggeluh pentar, bujur, adil ras benar. Enggo ndai ijelasken maka em hasil erkemalangen man Tuhan ndai, tercetak memang orang-orang yang pentar, bujur, adil ras benar. E maka tujun si peduaken nina meteh pentingna erlajar kerna pengelolaan informasi ras teknologi informasi ras makeken guna kemulian Dibata. Tentuna enda lit kaitenna ras PA-PA-nta sebelumna. Jadi, piga-piga kali kami negasken bahwa kita sangat meyakini perkembangan teknologi informasi ini adalah karunia Tuhan. Dan kita sungguh yakin bahwa pada saat teknologi informasi ini kita pergunakan dengan takut akan Tuhan, itu pasti menjadi berkat. Tapi kalau perkembangan teknologi informasi ini tidak digunakan dengan takut akan Tuhan, itu bisa menjadi bencana. Melala nge siidah kalak masuk penjara, iaduken kalak, ngenanami kiniseran erkiteken kesalahen nggunaken teknologi informasi. Perpulungen Mamre si nikelengi Tuhan, i bas minggu-minggu terakhir enda lit pro kontra, khususna mengenai pelaksanaan ibadah. Jadi, lit sebagian si ngataken, ya, labo kebiaren, tetaplah beribadah, berkumpul, baik agama-agama si deban pe, termasuk Muslim, Kristen. Tapi lit ka si menyikapi, teh jilen lahang, nina, menjaga jarak. Enda dalam rangka menyikapi pandemi corona, pandemi e me wabah penyakit si meluas di seluruh dunia. Tentu wajar hal baru lit pro kontra. Tapi adi sinen ku bas kitab Kuan-kuanen enda kang, i bas pasal 27 ayat 12 nina bagenda. Kalak pentar nilah ia kune lit bahaya. Kalak si la rukur ipinterkenna dalinna, e maka jumpa ia kiniseran. Kalak pentar nilah ia kune lit bahaya. Jadi, kalak-kalak si nganjurken gelah ola berkumpul, ya, Labo kita pang ngatakensa ia, la kap lit kinitekenndu ninta, tapi banci saja e merupaken bentuk kepentaren. Adi idah kal nge lit resiko, engkai maka iterusken, pangen isilahken. E contoh tindaken-tindaken kalak si nggit erlajar ndai janah melahirken kepentaren. Tentu labo ka kita menyalahken kal teman-temanta si teguh ka kal kiniimanna, labo adi dalam rangka muji Tuhan nina, tapi enda me ia kebijaken-kebijaken si lit baik i bas PGI, klasista, bage pe runggunta, bage ka pe i bas agama-agama si deban. Ertina, sebagai manusia, sepanjang kita nggeluh, enda tetap iajuk kita erlajar. Erlajar i bas Tuhan gelah erpentarna kita, alu bage reh tabehna ka siakap nggeluh. Arah kai si ipaparken kami enda, harapen kami enda enggo banci pe menjawab diskusinta. I ja diskusinta nomor sada nina, kepentaren si uga nge si jadi tujun penulis kitab Kuan-kuanen nandangi kalak si mesikel ndatken pemeteh, e tentuna kepentaren si lengkap ndai. Bijak ia, berhikmat ia, beluh ka ia. E maka diskusi si nomor dua, kai perlu siban gelah kita pentar makeken kerna kemajuan informasi teknologi gundari enda ku peningkatan kesejahteraan, bage pe erkiniteken man Dibata, si gunaken teknologi informasi alu takut akan Tuhan. Bagenda me iakap kami renungen enda isehken kami, Tuhan dage si masu-masu kita kerina, khususna pe man kita kerina Mamre, i bas dahiken dahinta, mungkin lit kam ndahiken dahinndu bagi biasa, mungkin lit ka dari rumah, Tuhan dage si engkawali kita ras jabunta kerina, sehat-sehat kita, terpujilah gelar Tuhan. Amin.